adroddiadau bod y sgrin, sgoffwch chi gwrgweddi fan hyn a dros Zoom, dros fawrth, gyda fi panel y sgwrs bod wedi mercher, ni fian, yna clybiau wedyn wrth Wener a'r brecwas mercher wedi bod yn Sadwn, a fel Rodri'n gwaith i bwr yma, a Emyr wedi rhoi mewn e-bost, yna Americanwyr yn ymweld, gysgu ar gael di Sadwn nesaf, gwrsawu nhw os ydych chi weld Emyr. Yna casgar y mis at waith union a nodd studio Gymraeg. Rydych ni wedi o. Ni'n dod at ti yn awr o ddiwyntad gen gofyn am help sfidla i ni allid addoli di fel y dylen ni a dy gyrwni di yn ben. Ni'n diolch i ti am yr efengyl. Diolch am newyddion da. Diolch i ti bod ni ar ryddid i gyfarfod fel hyn nawr ac agor dair sanctau di. Ni'n guddio fydda ti yn siarad yn ni. Ni'n guddio fydda ti yn ein helpu ni i fod o ddifri am yr hyn i ni ddweud, yn ni ddarllen, a'i ganu ac y bydda ti yn codi enw Iesu Grist yn uchel yn ei gwlad ni. Gofyn ti drwy gyrhau wrth ni. Mae dde ni bob ai. A derbyn y clwyd i ti di yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. Gan nhw'n neud yn gilydd. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr ymynau a rhif 21 wrth orsedd y Jehofa mawr. Plyged trigolion byd i lawr. Gwybydded pawb mae ef sydd yw. Yr hwn sy'n lladd a gwneud yn fyw. A'i ddwy fel nerth fe'n gwnaeth ei hun o brydd y ddear ar ei lun. Un fel defaid grwydron ffôl yw gorlan ef a'n dig yn ôl. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ddarllen Caerdydd yn nawr, ac i ni'n dechrau heno ar gyfres newydd, ac i ni'n mynd i fod yn troi i
lyfr Genesis, llyfr dechreuadau, llyfr cyntaf, yr Hen Testament, llyfr cyntaf y Beibl, llyfr cyntaf Moses. A felly, llyfr Genesis, mynd i ddarllen y bennod gyntaf, a just cwpl o adnodau ar ddechrau yr ail bennod. Ni'n dechrau mewn ffordd efo testun rwydd, achos mae'n gyfarwydd, fi'n siŵr i'r mwyafrif ohono ni. Ac eto, mewn un ystyr, testun, diolch mi, pwy sy'n abl i'r pethau yma. Ond nawn ni ddarllen fan hyn hanes Duw yn creu y byd. Genesis 1, dechrau yn yr adnod gyntaf. Yn y dechreuad, creuodd Duw y nefoedd a'r ddeiar. Yr oedd y ddeiar yn afluniaeth a gwag, ac roedd tywyllwch ar wyneb y dyfnder. Ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. A dwedodd Duw, bydded goleuni. A bu goleuni. Gwelodd Duw fod y goleuni yn dda. A gwahanodd Duw y goleuni oddi wrth y tywyllwch. Galwodd Duw y goleuni yn ddydd a'r tywyllwch yn nos. A bu hwyr a bu bore, y dydd cyntaf. Yna dywedodd Duw, bydded ffurfafen yng nghanol y dyfroedd yn gwahanu dyfroedd oddi wrth ddyfroedd. Ac wnaeth Duw y ffurfafen, a gwahanodd y dyfroedd o dani oddi wrth y dyfroedd uwchlaw iddi, a bu felly. Galwodd Duw y ffurfafen yn nefoedd. A bu hwyr a bu bore yr ail ddydd. Yna, dwedodd Duw, casgler ynghyd y dyfroedd dan y nefoedd i un lle ac ymddangosed tir sych. A bu felly. Galwodd Duw y tir sych yn ddeiar, a chronfa'r dyfroedd yn foroedd. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. Dwedodd Duw, dyged y ddeiar dyfiant, llysiau yn dwy'n had, a choed ir ar y ddeiar yn dwy'n ffrwyth a had ynddo yn ôl ei rhywogaeth. A bu felly. Dygodd y ddeiar dyfiant, llysiau yn dwy'n had yn ôl ei rhywogaeth, a choed yn dwy'n ffrwyth a had ynddo yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. A bu hwyr a bu bore y trydydd dydd. Yna dwedodd Duw, bydded goleadau yn ffurfafen y nefoedd, i wahanu'r dydd oddi wrth y nos, ac i fod yn arwyddion i'r tymhorau a hefyd i'r dyddiau a'r blynyddoedd. Bydded iddynt fod yn oleadau yn ffurfafen y nefoedd i oleo ar y ddeiar. A bu felly. Gwnaeth Duw y ddau olau mawr, y golau mwyaf i reoli'r dydd, a'r golau lleiaf y nos, a gwnaeth y sêr hefyd. A gosododd Duw hwy yn ffurfafen y nefoedd i oleo ar y ddeiar, i reoli'r dydd a'r nos ac i wahanu'r goleuni oddi wrth y tywyllwch, a gwelodd Duw fod hyn yn dda. A bu hwyr a bu bore, y pedwerydd dydd. Yna dywedodd Duw, heiged y dyfroedd o greaduried byw, ac uwchlaw'r ddeiar eheded adar ar draws ffurfafen y nefoedd. A chreuodd Duw y morfilod mawr
a'r holl greaduriaid byw sy'n heigio'n y dyfroedd yn ôl ei rhywogaeth, a phob aderyn a skellog yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. Bendithiodd Duw hwy, a dweud byddwch ffrwythlon ac amlhewch, a llannwch ddyfroedd y moroedd a lluosoged yr adar ar y ddeiar, a bu hwyr a bu bore y 5 dydd. Yna dywedodd Duw, dyged y ddeiar, greaduriaid byw yn ôl ei rhywogaeth, anifeiliaid, ymlusgiaid, a bwystfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth. A bu felly. Gwnaeth Duw y bwystfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth, a'r anifeiliaid yn ôl ei rhywogaeth, a holl ymlusgiaid y tir yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. Dwedodd Duw, gnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliaid gwyllt, ar yr holl ddeiar ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddeiar. Felly creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creodd ef. Yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch, llannwch y ddeiar a darostyngwch chi, llywodraethwch ar bysgod y môr, ar adar yr awyr ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo ar y ddeiar. A dywedodd Duw, yr wyf yn rhoi i chwi bob llyseun sy'n dwy'n had ar wyneb y ddeiar, a phob coeden a had yn ei ffrwyth byddant yn fwyd i chwi. Ac i bob bwystfil gwyllt, i holl adar yr awyr, ac i bopeth sy'n ymlusgo ar y ddeiar, popeth ag anadleunioes ynddo, bydd pob llyseun glas yn fwyd. A bu felly. Gwelodd Duw y cwbl a wnaeth, ac yr oedd yn dda iawn. A bu hwyr a bu bore, y 6 dydd. Felly gorffennwyd y nefoedd a'r ddeiar a'i holl luoedd, ac erbyn y 7 dydd yr oedd Duw wedi gorffen y gwaith a wnaeth, a gorffwysodd ar y 7 dydd oddi wrth ei holl waith. Am hynny, bendithiodd Duw y 7 dydd a'i sancteiddio, a mae ar hwnnw y gorffwysodd Duw oddi wrth ei holl waith yn creu. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Wel, ganwn ni eto yn gilydd, ni'n mynd i ganio'r atodiad nesaf. Rhif 17 yn yr atodiad. Dyma gariad, pwy a'i treitha, anchwiliadwy y diwedd. Dyma gariad yw ddymderoedd byth ni threiddia nef y nef. Dyma gariad gwyd fe enaid uwch holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad nain ganu yn y bythol wynfyd mawr. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Ond o'n i weddio gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw. Rydyn ni'n troi atat ti yn awr ac arglwydd rydyn ni am gydnabod mai ti sydd Dduw. Ti yn unig sydd Dduw. Does na neb fel ti arglwydd. I ni'n diolch i ti am y gair i ni newydd i ddarllen. Ac arglwydd hi i ni yn cydnabod mewn un ystyr, mae yr geiriau yma yn rhai ddigon syml, yn rhai digon cyfarwydd arglwydd. Tebyg yw bod pob un ohono ni wedi clywed y geiriau yma llawer o weithio o'r blaen. I ni falle di gweld nhw'n cael eu portreadu mewn Beiblau blant, a ni di gweld y drefn yma, a'r ffordd i ti yn dod â phob peth i fodolaeth. A arglwydd, ni yn diolch i ti fod y geiriau yma yn syml, a bod nhw wedi cael eu cyflwyno i ni fel hyn, mewn ffordd i ni'n gallu ddeall ac yn gallu gredu, a arglwydd ni'n diolch i bod air di yn wir, a bod y pethau yma wedi eu cofnodi ein mwyn ni. I ni wybod o ble a deithon ni, o ble mae'r greadigaeth yma wedi dod. Ond ar yr un pryd ni'n gwybod bod y geiriau yma yn disgrifio rhywbeth mor fawr. Arglwydd, ni'n gallu dod ac cymryd y pethau yma mor ysgafn, yn gallu gymryd di mor ganiataol. Bod ni'n ddeall di yn gwybod sut un wyt ti arglwydd, maddau ni. Cadwa ni rhag ddarllen dy air di o gwbl, ond arbennig adrannau fel rhai, cadwa ni rhag I darllen o heb ryfeddu, heb dyfawrygu di, heb arglwydd dy addoli di. Dyma rwy ti'n ei heiddi, dyma ddylse hanes y creu fod yn ysgogi yno ni, bod ni'n dod ac yn daddoli di. Bod ni'n dod ac yn gweld mor wych wyt ti, mor fawr wyt ti, mor tu hwnt I ni wyt ti, ac eto mor agos wyt ti, a mor dda wyt ti, a mor ddoeth wyt ti, mor nerthol wyt ti, mor arglwydd, mor fanwl wyt ti. Dad, I ni ddim yn gallu dy ddeall di. Rwy ti o Dduw yn ymhell uwchlaw ein meddyliau ni. Ac arglwydd, I ni'n gweddio neu I helpu ni I sylweddoli rhywbeth o hynny, ac I grynu ac ymostwng ger dy fron di, a ryfeddu ar sut un wyt ti. Ac eto arglwydd I ni'n gweld fan hyn, dy law di ar waith, ac yn gweld dy fod ti yn creu ac yn dod a ni I fodolaeth. I ni arglwydd yn rhan o dy gynllun a dy fwriad di, a rwy ti am ein adnabod ni a cael perthynas gyda ni, ac arglwydd mae'r pethau yma, maen nhw'n rhy fawr I ni. Diolch I ti. Diolch I ti arglwydd. Mawl I ddenw di. Dad, ni'n gwybod wrth edrych ar y byd o'n cwmpas ni fod yna gymaint o bobl sydd yn gwadu y pethau hyn, yn gwadu gyntaf gyd y fodolaeth di,
yn gwadu, mae ti sydd wedi creu y byd a phopeth yn gwadu bod yna modd i ni nabod di, ac arglwydd ni'n gofyn nawr arna ti yn dy ras i dangos dy hun yn amlwg ac yn rymus iawn i bobl yn byd ni. Ni'n gweddio dros, arglwydd yn arbennig yn naturiol, ni'n gweddio dros bobl ein dinas ni yma yng Caerdydd. A'n gwlad ni. Da, ni'n gweddio neu di'n defnyddio ni a dy eglwys di yn lleol fan hyn a arglwydd dy bobl di ar hyd a lled ein gwlad ni. Defnyddio ni. Er mwyn rannu dy air di gydag eraill a pwyntio pobl at yr arglwydd Iesu Grist. Dad, gweithia yn rymus iawn er mwyn dod a phobl i'r fan lle maen nhw'n sylweddoli bod nhw fwy i fywyd na'r hyn sy'n ganddyn nhw. Bod nhw rhywbeth ar goll, bod nhw angen yn eu bywyd nhw. A dim ond ti all gwrdd a enhangen ni. Gad i bobl weld fod na ddew a chreuawdwr a gwaredwr sydd yn deilwng a sydd werth ei adnabod. Arglwydd, helpa ni yn hyn, ni yn cyflwyno nawr yr wythnosau sydd o'n blaenau. Ni'n edrych ymlaen arglwydd i'r digwyddiadau, i ni'n gobeithio i cynnal rhwng nawr a'r Nadolig a arglwydd ni'n cyflwyno. Pob dim fyddwn ni yn ei wneud fel eglwys ac fel unigolion, pob sgwrs, pob cyfle i siarad amdano ti, arglwydd helpa ni. Llenwa ni ath ysbryd glân di, nertha ni ro ddewrder i ni, yn ein teuluoedd ni, yn ein gwaith ni, yn yr ysgol, lle bynnag ydyn ni arglwydd. Gad i ni allu i rannu gyda pobl, bod na ddew, a bod ni yn dynabod yr un sydd wedi'n creu ni. Dad, mae'n gymaint o dywyllwch mas yna. Fi'n siŵr bod ni gyd yn gallu meddwl am bobl i ni'n nabod, sefyllfaoedd i ni'n gwybod amdano nhw, lle mae'n just yn dywyll, a mae'n dristwch a dioddefaint, a mae'n mes arglwydd. A ni'n gwybod, dim ond ti all achub, dim ond ti all ddod a goleuni yn y tywyllwch. Dim ond ti all ddod â bywyd lle nad oes bywyd. Dim ond ti arglwydd. Y Duw byw. Arglwydd, neu di weithio felly, o sgweli di fod yn dda. Dad, ni'n dal i weddio dros ein byd ni yn meddwl am y datblygiadau yn Ukraine, efo ryfel fyna. Ni'n gweddio dros y bobl hynny eto. Dad, yn gweddio eto am y mannau hynny sydd yn dal i fod yn gwynebu rhyfeloedd ac gwrthdaro, a lle mae'r awdurdodau yn gorthrymu eu pobl nhw arglwydd. A wneud i ymyrryd, o sgweli di fod yn dda. Dad, ni'n dod felly ato ti, ac yn gofyn arno ti'n derbyn ni nawr ac i glywed yn gweddi ni ac i dderbyn ein mawl ni am diolch ni gyd. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ganon ni eto rhif 30 yn yr atodiad. 30. Iesu yw'r iwr. Mae'r gri yn atsain drwy'r greadigaeth, ysblenydd nerth, tragwyddol air, ein craig. Brenhinol fab a leinwr nef a'i fawr o goniant, ond sy'n ein gwadd i flasu'r bara byw. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu.
trowch gyda fi i, falle'r llyfr yn y Beibl i ffindo, achos mae reit ar y dechrau, llyfr Genesis. A mae'n siŵr bydd y lot o bobl yn meddwl bod ni angen darllen yn penne heno. Casglu at ein gilydd fel hyn i wrando nid ar lyfr a ysgrifennwyd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Pobl yn meddwl bod ni'n od yn meddwl am Iesu, a dyn yma'n fyw gymaint o amser yn ôl, ond ni'n mynd cwpl o filoedd o flynyddoedd ymhellach eto. Yn ôl i hyn, yr cyntaf o 5 llyfr Moses, llyfr Genesis, pam yn y byd byddwn ni'n gwneud y fath beth. Ond chymod be, fi'n credu bod y llyfr yma yn un holl bwysig ar gyfer ein dydd ni. I ni'n byw mewn cyfnod lle mae'n cymdeithas ni wedi colli ffordd. Wedi colli ei seiliau. Wedi colli ei gwreiddiau. Wedi colli cyfeiriad. Wedi pobl ddim efo unrhyw syniad, neu yn sicr mae pobl fel tas nhw'n colli unrhyw ymwybyddiaeth o bwy ydyn nhw ac o le maen nhw'n dod. Y syniad i ni'n clywed yn fwy aml na heb yw mae lan i ni i benderfynu pwy ydw i. Fi sy'n cael dewis, fi sy'n cael diffinio fy hun, fi sy'n cael penderfynu fy hunaniaeth i. A ni'n gweld canlyniadau y syniad yna yn yr mes sydd o'n cwmpas ni. Gweld, y reality yw fel pobl i ni gyd efo'r cwestiynau mawr yma. Cwestiynau mawr bywyd. Chi'n gofyn i bobl, beth yw cwestiynau mawr bywyd? Ar un atebion ewch chi gael gan bawb, ynddo fe? Mae pobl eisiau gwybod, wel, pwy ydyn ni? O ble ni wedi dod? Pam i ni yma? Beth yw pwrpas bywyd? Ond yna, mae'n cymdeithas ni wedi cymryd y cam ffôl yna o feddwl, wel, mae lan i fi i benderfynu yr atebion i'r cwestiynau mawr yna drosto fi fy hun. Dwi ddim yn syndod wedyn ydy, pan chi'n edrych o'ch cwmpas a mae popeth jyst i weld ar chwal. Ac mae yna epidemig o bobl yn stryglo gyda iechyd meddwl. Ac hyd analafiad yn gyson yn codi ben, a teuluoedd efo'r math bethau erchyll yn digwydd, a dwi ddim yn syndod. A felly mae'n dda bod ni yn dod nôl i'r dechrau, yn dod nôl i'r cychwyn yn cael ein groundio eto. Achos dyna be mae llyfr Genesis yn ei wneud. Os nag ych chi wedi darllen y llyfr o'r blaen, os nag ych chi'n gyfarwydd â hi, holl bwynt llyfr Genesis yw dechrau. Mynd nôl i'r dechrau deg. Mae llyfr Genesis yn gosod sylfaen, gadarn ar gyfer popeth arall. Mae'n gosod sylfaen i'r ddynoliaeth. Hynny yw, dylse pawb fod efo diddordeb yn llyfr Genesis, achos mae hwn yn dangos i ni o ble ni wedi dod yn y lle cyntaf, pam bod ni yma yn y lle cyntaf, beth yw pwrpas bywyd yn y lle cyntaf, ac yna ar ben hynny, mae llyfr Genesis yn dechrau ni ar hanes, nid jyst y byd a'r ddynoliaeth, ond hanes yr iachawdwriaeth. Yn llyfr Genesis, trwy llyfr Genesis, i ni'n gweld y cynllun yma. Cynllun Duw i achub pobl yn cael ei weithio allan. Mae'n lyfr pwysig. Pwysig i'n dydd ni, pwysig i ni fel Cristnogion hefyd. Mae'n rwydd yn dydy ni yn cael ein dylanwadu gan ein cymdeithas. Mae'n anodd osgoi hynny. Pan ych chi'n clywed neges dydd ar ôl dydd, wythnos ar ôl wythnos, mae'n anodd iawn i gael lleisiau yna allan, a felly mae eisiau ni ddod nôl i hyn. Atgoffa'n hynna. Clywed, wel, pwy ydyn ni? O ble ni wedi dod? Pwy ydyn ni?
Lle ni'n mynd, beth yw cynllun Duw ar ein cyfer ni. A felly ni'n mynd i ddechrau efo Genesis 1, ac am heno, dylse fe ddim fod yn sioc, ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar Duw. Achos dyna lle mae'r llyfr yn dechrau, a dyna lle ni'n gorfod dechrau. Dyma lle mae holl atebion y cwestiynau mawr yn dechrau. Maen nhw'n dechrau gyda Duw ei hun. A fel wedes i, mewn un ystyr, mae'r pwyntiau ni'n mynd i nodi am Dduw fan hyn, maen nhw'n bethau ddigon syml. Pethau ni'n gweld yn gyson trwy'r Beibl, pethau ni wedi gweld yn rhannol wrth fynd trwy llyfr John yn ddiweddar, a pethau tebyg yw bych chi wedi clywed gymaint o weithio o'r blaen. Ac eto, maen nhw yn bethau dylse achosi ni stopio a ryfeddu. Felly, be ni'n dysgu am Dduw? Wel, y peth cyntaf yw mae Duw yn bodoli. Mae yna Dduw sydd yn bod. Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Na fe. Na lle mae hanes yn dechrau, na lle mae popeth yn dechrau. Mae'r Duw yma sydd yn bodoli, os allai roi hyn fel hyn, cyn amser, mae e yn creu, ond ni'n dechrau gyda Duw. Y Duw tragwyddol yma. Y Duw yma sydd tu hwnt i amser ac i'n creadigaeth ni. Y Duw yma sydd yn bodoli ohono fe ei hun. Dyma cymeriad cyntaf y Beibl. Yr un sy'n cyflwyno ei hun i ni yn y Beibl, yn ei air. Y Duw yma sydd just yn bodoli. Drawiadol neu gwe pan ych chi yn darllen mlaen yn yr ysgrythur, dyma siwr mae Duw yn cyflwyno ei hun yn aml iawn. Pan mae'n siarad efo Moses, be mae'n galw ei hun ydwydd, yr hyn ydwydd. Fi yw'r un sydd yn bodoli, fi yw'r un tragwyddol, fi yw'r un sydd yn fywyd ohono fi fy hun. Yn y dechreuad creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. A mae'n drawiadol, neu gwe, hynny yw, does na ddim rhyw ymgais fan hyn i gyflwyno Duw. Does na ddim rhyw ymgais fan hyn i esbonio Duw. Does na ddim rhyw ymgais fan hyn i brofi bodolaeth Duw. Na, mewn ffordd mae'r Beibl yn cymryd hynny yn ganiataol. Oherwydd, ddiwedd y dydd, i ni gyd yn gwybod fod Duw yn bodoli. Mae'r gair yn dweud bod yna rhywbeth ym mhob un ohono ni sydd yn gwybod, yng ngwaelod ein calon, os i ni'n barod i gydnabod hyn a'i peidio, fod yna Dduw. Mae'r Duw yma yn bodoli ohono fe ei hun. Y Duw yma sydd yn hollol unigryw. Mae e yn wahanol. Mae pob peth yn ddibynnol arno fe, a dwi ddim yn dibynnu ar ddim. Mae'n ddiddorol neu gwe, wrth i ni ddarllen ymlaen trwy'r bennod, neu ddim yn trwy bopeth i ni'n clywed amdano. Ni'n clywed am y greadigaeth yn dyn ni, nawn ni ddod at hynny mewn moment, ond chi'n clywed am pob rhan o'r greadigaeth mewn ffordd, yr sêr a'r planedau, ac y ddeiar, yr holl rannau hynny o'r tir, a'r moroedd, a'r anifeiliaid sydd ynddyn nhw i gyd, ac ni'n clywed am y mawr a'r bach, yr cosmic a'r lleol, ac a'r pwynt yw, mae Duw ar wahân i'r rhain i gyd. Felly, pwy yw'r Duw yma? Beth yn ni'n gweld ohono fe? Be mae'n dangos i ni ohono fe ei hun reit o'r cychwyn? Wel, mae'n Dduw gyntaf gyd tragwyddol. Mae'n rhaid bod e'n tragwyddol, oherwydd yn y dechreuad, creodd Duw yn nefoedd ar ddaear. Hynny, mae'n creu
amser, mae'n creu mater, mae'n creu gofod. Mae'n Dduw nerthol, holl a lluog. Mae'n Dduw sydd yn gallu dod a bydysawd i fodolaeth trwy ei air, trwy ei fwriad. Mae'n Dduw sydd yn bodoli mewn perthynas a fe hun. Wrth gwrs, mae'r perthynas yma'n rhywbeth sy'n mynd i gael ei amlygu, ac wrth i'r Beibl mynd i flaen, ni'n dod i ddeall yn well y syniad bod Duw ei hun yn drindod, yn gymdeithas, yn golwm o gariad perffaith ynddo fe ei hun, ond hyd yn oed yn y bennod gyntaf, mae'n awgrym o hyn yn does. Ni'n clywed bod Duw yn siarad. Mae fel petai na ryw wahaniaethu rhwng Duw ei hun a'i air sydd yn creu, ac yna ni'n clywed yn dyn ni. Mae Duw yn creu y byd ac mae'r ddaear yn afluniaidd a gwag, ac yna adnod 2 mae ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. Gennych chi Dduw, ond mae hefyd gennych chi ei air, mae hefyd gennych chi ei ysbrydau, ac yna nes ymlaen, mae Duw fel petai'n siarad a fe ei hun. Mae'n dweud yn dydi, adnod 26 yw'r amlyca, gwnawn ddyn ar ein delw yn ôl ein llun ni. A llun pwy? Wel, ar llun Duw ei hun. Y drindod yma o dad, mab ac ysbryd glân. Mae yna Dduw, mae'n bodoli. Mae'n teimlo mor anigonol, nag yw e? Ac eto, mae'n un ystod yn ein o'r gosodiadau mwyaf erioed. Mae yna Dduw tragwyddol, hollol ddigonol a hunan gynhaliol, un sydd yn fywyd ohono fe ei hun, un sydd yn gariad. Os chi eisiau deall y byd ni'n byw ynddo fe, os chi eisiau deall eich hunan, os chi eisiau deall eich lle chi yn y bydysawd, os chi eisiau deall pam i ni yma o gwbl, wel, mae'n rhaid ni ddechrau fan hyn gyda fe. Ni ddeall yn lle ni, chi weld mor aml, ni eisiau trin yn hun fel Duw, yn dydyn ni. Ond dyna be ni'n gweld am rhan fwyaf o'r Beibl yw pobl yn gosod eu hunan yn lle Duw. Un Duw sydd. Fe yn unig sydd yn holl a lluog. Fe yn unig sydd yn holl wybodus. Fe yn unig sydd yn holl bresennol. Fe yn unig yw'r tragwyddol, bywiol, drindod fendigaid. Mae pob peth arall yn ddibynnol. Dim ond fe sydd yn hanfodol. Ond yna, mae'r Duw yma yn dewis creu. A fan hyn, ni'n mynd mlaen i weld beth mae gweddill y bennod yn dangos i ni. Mae'r Duw yma oedd, neu sydd wastad wedi bod, mae'n creu. Mae'n siarad. A mae pethau'n dod i fodolaeth. Time, space, matter. Mae'r pethau yma yn dod i fodolaeth. Ac eto, sy'n amser dyn ni fynd trwy yr adnodau yma, maen nhw'n gyfarwydd, ewch nôl a darllenwch nhw eto, ond beth sy'n dod drosodd ddim, mae'r Duw yma. Mae'n dod â phopeth i fodolaeth, a mae'n gwneud hynny fel mae e'n gweld yn dda. Yn ôl ei gynllun ei hun, yn ôl ei drefn ei hun. Fe yw'r un sydd yn reoli. Fe yw'r un sydd ag awdurdod dros y cwbl.
Mae ddyfyniad enwog yn does gan dwynydd a gwleidydd Caerdydd. A nath ddweud bod yna ddim un gronyn, dim un atom o'r bydysawd sydd ddim yn gweiddi allan mae Duw sydd berchen e. A na reality. Na reality, allwch chi edrych efo'r microscope cryfa i edrych lawr mor fach ych chi eisiau, neu allwch chi ystyried yr planedau, a'r gofod, a'r cwbl sydd mas yna, a mae'r cwbl iddo fe. Mae'r cwbl wedi greu ganddo fe. Mae'r cwbl yn canu ei glod ac yn dangos i ei fawredd ac yn dangos i fanylder ac yn tystio iddo fe, a fe sy'n berchen y cwbl. Mae'n rheoli dros y cwbl, mae'n gosod trefn. Un o'r pethau sydd yn cael ei bwysleisio o hyd fan hyn yw mae Duw yn creu, ac yna mae'n datblygu, mae'n trefnu, mae'n gwahanu dydd a nos, yn gwahanu y sychdir oddi wrth y moroedd a'r ffurfafen uwchben oddi wrth y ffurfafen oddi tan, mae'n gwahaniaethu rhwng yr planhigion a'r anifeiliaid, a'r pysgod, a'r ymlusgiad, ac yna mae'n creu dyn, ond mae'n gwahanu hyd yn oed nhw yn wryw ac yn benyw, ond chweld y pwynt fan hyn yw mae fe yw'r un sydd a'i ddwylo dros y cwbl. Fe yw'r un sydd berchen a sydd ag awdurdod dros y cwbl. Fe yw'r un sydd yn trefnu reality. Ac yn trefnu'r cwbl yn ôl ei gymeriad ei hun. Eto, un o'r pethau sy'n cael ei bwysleisio dro ar ôl tro, wrth iddo fe greu y pethau yma, mae Duw yn dweud bod e'n dda. Mae'n dda. Mae'n dda, ac yna i goroni'r cwbl ar y diwedd, mae'n edrych dros ei gyfanwaith, a mae'n dweud, mae hyn yn dda iawn. Ac yna mae a'r bobl, a'r greadigaeth yma, mae wedi creu ar y seithfed dydd, maen nhw'n gorffwys, a ni'n clywed bendithio Duw y seithfed dydd, a'i sancteiddio. A mae Duw yn dweud fan hyn, mae'r greadigaeth yma i fi wedi greu yn y cychwyn yn dda iawn. Eto, os ni eisiau deall ein lle ni yn y byd, os ni eisiau deall pwy ydw i a beth yw fy reswm i dros fodoli a pam bo fi yma, be fi fod i wneud gyda fy mywyd i, a'r holl gwestiynau yna ni gyd yn gofyn, mae'n rhaid i ni ddod at hyn. Mae'r Duw yma sydd yn bodoli wedi creu. Fi ddim yma troi hap a damwain, nid cyd-ddigwyddiad yw'r cwbl, mae'r Duw yma wedi fy ngreu i. Mae'r Duw yma efo awdurdod drosto fi. Mae'r Duw yma'n heiddi i fi ei addoli a'i gydnabod a'i ddilyn Fe sydd yn gosod trefn ar bopeth. Fe sydd yn gweud beth sydd yn gywir a beth sydd yn anghywir. Fe sydd yn heiddi fy nhirngarwch i. Eto, mor aml ni'n colli golwg ar hynny, ynddi ni? Ni'n trin bywyd fel petai y byd yma, pawb arall yma fy mwyn i. Nid dyna'r gwir. Nid dyna'r gwir. Dy popeth ddim yma fy mwyn i. Ni yma ei fwyn Ac yna mae yna un peth arall sy'n dod drosodd o'r cychwyn yma, sef mae'r Duw yma sydd yn fodlon ynddo fe ei hun, y Duw yma sydd mor rymus ac yn nerthol ac yn creu y cwbl, mae hefyd yn dduw cariad, yn dduw perthynol, yn relational. Dyw ddim yn bell i ffwrdd ac yn oeraidd. Na ni fyth ei ddeall yn llawn, ac eto mae'r Duw yma yn dduw sydd eisiau perthynas. Na fi'n siŵr, hyd yn oed os ych chi'n darllen Genesis 1 am y tro cyntaf, byddwch chi yn synhwyro
bod y greadigaeth neu hanes y creu, ddylswn ni wedi, yn gweithio i ffordd lan i uchafbwynt, i climax. A mewn ffordd, mae'r uchafbwynt yn annisgwyl yn dydy, achos nid yr pethau mawr fel yr hael a'r lleiad. Na, maen nhw mas o'r ffordd yn gymharol gynnar, yn dyn nhw. A nid y morfilod mawr yw'r uchafbwynt, a nid y mynyddoedd neu'r moroedd dwfn. Na, yr uchafbwynt yn y greadigaeth yn ryfeddol iawn yw y ddynoliaeth. Nawr, ni'n mynd i feddwl fwy am hyn eto, os dyw o'i mynd. Ond mewn ffordd, ni'n gorfod sôn amdano fe nawr, achos dyma pam mae Duw wedi creu. Dyma pam mae'r Duw yma oedd yn hollol fedwydd, yn dragwyddol yn y berthynas o gariad rhwng tad, mab ac ysbryd glân. Dyma pam fod wedi cymryd y cam yna fel petai o weithredu, o siarad, o ddod a phob dim i fodolaeth. Fe wnaeth hynny mwyn creu pobl. Mwyn creu chi a fi. Adnod 26. Dwedodd Duw, gwnawn fi'n ar ein delw, yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliaid gwyllt, ar yr holl ddaear ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddaear. Felly creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creodd ef, yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy, bendithiodd Duw hwy, a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch. Llanwch y ddaear a dorostyngwch chi. Llywodraethwch ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo ar y ddaear. Mae yna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd fan hyn. Mae'r Duw yma, sydd wedi creu popeth ei fwyn ei hun, y Duw yma sydd wedi creu pobl ei fwyn ei hun, nawr yn dweud wrthyn nhw, fi'n rannu hwn gyda chi. Mae'r ffaith bod Duw wedi'n creu ni ar ei lun a'i ddelw, wel eto, mae'n rhywbeth ni'n gyfarwydd â fe, ond yn rhywbeth dylsa yn llenwi ni ar y feddwl. Mae Duw wedi dewis creu'r byd mwyn creu pobl, mwyn datguddio ei hun i'r bobl hynny, mwyn cael perthynas gyda'r bobl hynny. A chi weld, beth sy'n mind-blowing ar y pwynt yma, wrth i ni ddarllen nôl, yw sylweddoli pam mae Duw fan hyn yn creu pobl ar ei lun a'i ddelw. Mae'n gwneud hynny gyda'r bwriad un dydd o ddod yn un ohonyn nhw. Mae'n creu ni fel pobl yn debyg iddo fe, na ni eto meddwl mwy be mae'r geiriau mae'n golygu, gobeithio, ond mae'n creu ni'n debyg iddo fe. Mae'n creu ni fel rai sydd yn gallu bod yn greadigol, yn bobl sydd yn gyfrifol, yn bobl sydd yn gallu llywodraethu ar y ddaear. Ond mae'n creu ni fel pobl, sa'n gwybod os mae'r gair compatible i fi'n chwilio amdano, pobl lle un dydd fydd ei hun yn gallu dod yn un ohono ni. Bydd y mab, y gair tragwyddol, yn gallu dod yn rhan o'r greadigaeth. Bydd y gair yn gallu gwisgo cnawd. Bydd Duw yn gallu dod yn ddyn. A hynny nid just mwyn i ni weld mwy ohono fe, i adnabod e'n well, a cael perthynas dyfnach gyda fe, ond mae'n bwriadu, mae'n cynllunio, mae'n gwybod o'r pwynt yma be fydd rhaid digwydd, achos mae'n mynd i ddod mwyn achub. O'r cychwyn mae'r Duw yma. Y Duw yma sy'n bodoli, y Duw yma sydd yn creu, mae'n Duw sydd yn caru, mae'n waredwr, mae'n gwybod beth fydd diwedd y stori.
Mae'n gwybod byddwn ni'n gwrthryfela ni erbyn byddwn ni yn gwneud ein hunan yn ddiwiau. Mae'n gwybod byddwn ni'n addoli'r creadigaeth yn lle y creawdwr. Ac yng nghanol hynny i gyd, mae'n dal i ddewis creu. Creu pobl. Creu pobl ar ei lun a'i ddelw ei hun mwyn dod i'n plith ni. A diodde a marw mwyn ein hachub ni. Ac unwaith eto, os ych chi eisiau deall eich lle chi yn y byd, os chi eisiau deall pam bod ni yma, beth yw pwynt bywyd, pam bod ni yn bodoli o gwbl, os na ystyr i'r cwbl, ni'n gorfod dod i fan hyn, yndi ni? I ni wedi cael ein creu, nid i wneud yn ffordd yn hun yn y byd, ond i gael perthynas gyda Duw. I ni wedi cael ein creu i adnabod Duw. I ni wedi cael ein creu gyda'r angen am Dduw. Ac yn ei ras, i ni wedi cael ein creu gan y Duw sydd yn barod i'n achub ni. Diolch iddo. Amen. Amen. Yn ei weddio, arglwydd o ni yn teimlo fod ein geiriau ni yn annigonol. Ac arglwydd fod dy hair di, dy wirionedd di, mor wych, mor hyfryd. Ac Dad, mae bron yn rhy dda i fod yn wir. Ond Dad, ni'n diolch i ti am y pethau hyn. Diolch am sut wyt ti. Diolch am yr hyn wyt ti wedi wneud. A diolch bod ni yn gallu dy nabod di. Diolch am dy gynllun di i achub o'r dechrau. Dad, ein gweddi ni nawr wrth i ni fyfyrio ar y pethau hyn. Arglwydd os wyt ti yn ewyllysio wrth i ni fynd trwy'r llyfr yma yn yr wythnosau a'r misoedd sydd i ddod. Arglwydd, helpa ni. Helpa ni weld pwy ydyn ni. Helpa ni weld mwy ohono ti dy hun. Helpa ni weld yr atebion yma. Helpa ni arfogan ni, Arglwydd, i allu pwyntio eraill ata ti. Mwyn dy enw mawr dy hun. Amen. Amen. Ganwn ni orffen rhif 238 yn y llyfr yma. 238. Ni ganwn am gariad creawdwr yn ddyn. Enynodd cyn oesoedd o fewn iddo'i hun. Ni chwilio cyriwiad, seraffiad na saint, ehangder na dymder na uchder ei faint. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu 238. Amen.
derbyn felly yn mawl ni am diolch ti, ti yn unig sydd yn ei heiddi. Dad, diolch dy fod ti yn awr gyda ni. Dad, derbyn ni'n ddiolchgar yn enw yr arglwydd Iesu Grist.